Ayo. Oo. Dahil bugas dam. Naa. Pilang kilo. Tag 62 ang kilo, sir. Alam bugas ay. Mahal na yun, sir. Kay tag 62 naman ang kilo. Ano kayo? Medya lang. Tunga ras kilo mo ha, sir. Pagka kilo lang. Sige. Wait lang, may redoors dam. Naa. Pila? Tag 125, sir. Oh. Berato na redoors dahil. Ito bigas. Kapurti man. Barato ra gyud, sir. Kay tag 125 Tulo lang naman. ko, tulo. Tulo. Tulo ka botelya mo ha, sir. Ya, tungas kilong bugas. 2 kilo bugas eh. Mahal kayo bugas ay. Tunga ng bugas. Sige. Redoors eh. Pila to redoors? Tag 125. Berato redoors bugas. Tag 62. Mahal kayo bugas eh. Tulo kilo. Tulo ka redoors. Tunga bugas. Tulo ka botelya nga Red Horse. Nga, aga nang tunga ang bugas. Sige, okay.